Hello, hello, Zomi u le naute dam zel hiam? Tuni i thugen khat hong zom to zel ni ngei. I na beisa i thugenna teng ngaihsak le thangpia like, ahi zongin ah subscribe le comment tuamtuam piate tungah lungdam mahmah cih pulak nuam masa ing. In tuni thugen nop ahih leh Tesla Motor thu tawh a kizom in ah Tesla koici bang in ah hong hi ding hiam cih khat tua teng gen suk zual ni aw le. In a beisa March kha 11 ci leng zan a lai mai diam maw? In ah President Donald Trump in ah ama i engphiudaw ci ni maw, White House mai lian ah hi Tesla Motor Model S te maw? In a thak a san zekzak khat lei in ah 80,000 tawh lei in ah Tesla company le Elon Musk a man, a thauhkhanna, a panpihna lakkhia in ah mipi mai ah tua bang in ah Tesla a leina hong lakkhia maw? Tesla Motor tawh kisai pen a beisa kha nih sung phial bang pen buaina hamsatna tampi tuak in ah mite i etsatna ahi zongin ah sandah piahna tuamtuamte tawh tuak ci ni maw? A hang pen ahih leh Tesla pu ahi Elon Musk in ah mipi tampi tak i zakdah ding, sanlah ding thugenna ahi zongin ah mipi tungah bangci a sawlkana ci ding maw khat cihte pawl zang cih khat tawh mipi tampi lungkim lo ci ni maw? In nambat khatna Tesla Motor 11 Texas parking, motor parking mun khat ah Tesla Motor 11 pen a pei khempeuh kilakkhiatsak in ah pei 44 kiguksak hi ci. In March kha nihna, March kha ni 20 in ah nitak lam in ah tua Tesla Cybertruck i cih tua nausawng paw ahi singkuang a bang zekzakte ci mai ni maw? Tuate pen Seattle Tesla bangci a puhsawng i center ci ni maw? Motor, Tesla Motor kikholna khat ah tua Cybertruck te li kang hi ci maw? In a hang pen bel a kihalsak hi ding hi ci maw? Thumna Seattle a om motor parking mun khat mah ah tua Cybertruck i cihte mah tungah bang a yawng khala a san tawh maw, tembaw-si a san tawh tua German Nazi Party te tengki tah maw, tua pen ki-atsak hi ci maw? Lina Tesla motor tung khat a bang ki-at hiam cih leh hih motor pen Elon a hai ma a ka lei ahi hi cih lai ki-at maw? In I bought this before Elon went crazy cih dan khat a lai at hi tua kei. In ngana Tesla A4 size ci ni maw, dealership a lut nading teng a mi teng in ah khak in ah, mi tampi in khak in ah Tesla lei kei un ci in ah a lei dingte kham in ah ta peih mah uh ci ni maw, sandah pia uh hi ci. Gukna ah pawlkhatte in ah Tesla motor pen mite in ah a suksiat, a bawlsiatsak ding lau ahih ciang a Tesla logo teng lakhia in ah pawlkhatte in ah Toyota khawng suang, pawlkhatte in ah Honda khawng suang cih bang dan maw, pawlkhatte in ah Audi cih logo teng khek mang uh hi ci. Bang hang hiam cih leh mi Elon Musk tungah lungkim lote in Tesla motor pen a muh nana vuah peuh na susia dikdek thei ahih ciang a tua hang a maw? In tua hi in ah sagihna France gam, piantit gam a om Toulouse khuapi ah Tesla motor dealer khat ah zong kihalsak maw, motor tampi kang hi ci. Tua teng hong pianna hangin Tesla pen bangci a stock share ci ni maw, a market pen kilangtangpi in hong kia hi ci maw. A beisa January khawng a bang pen 430 gual khawng pan tu laitak bang 240 gual cih bang a lang bang kiasuk ci ni maw. In nungkum December kha in ah 470 val, 480 bang a tung hi in ah tu in ah 240 kim khawng ang kiasuk ci ni maw. In Trump in ah bangci a Tesla in hih bang hamsatna a tuah ciang a, bangci a, a cih nading dang om nawn lo ahih ciang a, hih Tesla Motor teng pen White House ah kipuaksak in ah tua ah mipi mai ah bangci a Tesla ka thaukhan hi ci in ah, a man lei ci ni maw, motor khat lei in ah Tesla pen hih bang in ah sandah piah kei un cih dan maw. In Tesla 4S saimaite khawng ah hih bang in ah sandah piah in ah mi a lei nuamte khaktan in ah, maw taw, in hih bang in ah a cian phet ci ni maw, ngong tata Tesla motor tungah na a bawl peuhmah kiman ding a, hell gam ka puak ding hi ci in ah Trump in ah mipi tua bang a a gamtate kiangah khalna ci ding maw, huau ci ding maw, in thu genkhia maw. In tua leh hih Trump in hih bang a ama cih tawh Tesla company a kikhawng tuam pah ding hiam cih en suk leng in, a thu in Trump in hih bang in ahi hang Tesla pen tampi tak bangci a nop tuam pah zuaizuai lo ding hi ci maw. In pawlkhat in bel Tesla, Trump in hih bang in ah Tesla tha pia ahih ciang in ah stock share te pen hong kahto van ding hi ci a a um zong om maw. Ahi zong in ah Tesla pen tua bang a a kah zuahzuah kik pah zo ding dinmun hi lo hi cih pen bangci a i et ciang a bang teng kimu thei hiam cih leh, a Tesla company ngiat in amah le amah a lepat loh ngal a lepat theih nading in tua pen a tha tampi tak kia ta hi ci maw. In ama i setyong lepat a cihte pawl tua ci in ah ama i Tesla i kisap kong ciante koici bang a ngah khia ding cih a kipan thu tampi tak pen amah le amah a lepat zo lo phial ding dinmun ah tung nuam ta ahih ciang a, hih Trump in hih Tesla tha ka pia hi a cih bek tawh Tesla motor stock ci ni maw, company pen hong khangto zuahzuah pah zo lo kha ding hi cih tua pen tampi takin kilamen maw. In tua hi in ah Tesla in pen bangci dia amah le amah tha san a maw, in koici bang khat a bangci a tactic dang khat ci ding maw, ahih kei leh amah le amah a khantoh theih nading in ah vai dang khat a hawm kei leh cih loh maw, hih Trump i gensak tawh tampi tak noptuam lo ding ci. In bang hang hiam cih leh Trump in zong engphiu daw mai ah nisim a tu ding in ah Tesla motor leisak un ci in ah bangci a cawng ia sepsak den kei zo lo ding hi ci. In tua hi in ah 2025 February kha in ah Sen gam ah maw, Tesla motor tawh kisai Sen gam ah bangzah zuak zo uh hiam cih leh kha khat sung bekbek in ah Tesla kha 30,688 khawng uh hi ci. In 2025 tu kum le a beisa 2024 kum February kha tawh a saikak hi leng Tesla yawng a pen a lang 50% kia hi ci maw. A lang kia suk. 2025 February ah Sen gam ah a kikhawng zah le January maw, tua February le January bekbek ci ni, kha khat hal bek a compare hi leng zong pen 20.55% kia suk hi ci maw. Sen gam a ding in ah Tesla pen huai lu a kiam ci mai ni maw. In tampi tak kiam. Sweden gam, Norway gam, Denmark gam cihte ah zong, hih Europe gamte ah zong Tesla pen 48% yawng a kiasuk hi ci maw. In February kha in ah tua BYD i cih Sente i company, Tesla tawh a piai a, electric company maw, electric car company Tesla tawh a kidemdem khat pen February, tukum February kha in bangzah khawng uh hiam cih leh Sen gam ah 322,846 khawng zo uh hi ci maw. In tua hi in 2025 tukum February kha a ding ah hih liatsit, electric motor ah, hih plug-in hybrid a kici, hih BYD motor i a kizuak zawhna, a kikhotna pen 79.7% bang khangto hi ci maw. A zah nih dek phial a khang suak ve. Tua hi in ah Tesla i stock market zong pen a motor kikhot zawh loh huhau tawh kisai a 20.55% bang zong a hong kia pah maw. In tua hi in hih gel bang i et ciangin Tesla pen kiam suk lam manawh mahmah in ah, BYD ahih kei leh a stock symbol pen BYDDY hi in cin maw. In a stock lam a seiwan sai om leh in BYD pen hong khang hiaihiai pian ci ni maw. A hang ahih leh, bangci dia, America gam le Europe gamte ah hih Elon Musk i kampau gamtatnate a deih lo tampi in ah sandah piahna tungtawn in ah hih bang a piang ci ni maw. Ahi zongin ah Sen gam in pen, Sen gam ah Elon Musk deih lohna, ahi zongin Tesla deih lohna cih bangte, ahi zongin ah sandah piah cih bang Sen gam ah khat zong om lo hi ci maw. In Sente dan ci ding hiam, sandah piah lo uh hi napi, bang hang a Europe gam le America gam ah sandah piah tampi om maw. Tuate hang a Tesla man a kiam maw, Tesla motor a kideih lo maw cih pen a lunglut huai khat hi in ah, a taktakin Tesla i thanemna pen mite in ah sandah a piahna le Elon Musk i kampau gamtat khialhna cih bangte hi lo zaw in ah, a Tesla company ngiat i mate, ama i thanemna tampi om ahi hang a, Tesla pen a kilei lo hi zaw ding hi ci uh maw. In hih teng ah BYD le Tesla pen, a taktakin Tesla pen a quality hoih zaw cih pen bel mi kim in, Make in American, USA hi mawk ahih ciang a, a quality bel tua Sente i BYD sang bel hoih zaw mah hi ci maw. In ahi zongin ah a man ciang a kikhai lo mahmah ci ni maw. In tua BYD motor te pen khat ciangin ah dollar 20,000 man maw, dollar 20,000 tawh kingah in ah, Tesla ciang bangzah man hiam ci leng a model tawh en suk leng maw, Tesla Model 3 te pen 32,000 pan 46,500 cih bang ciang man in ah, a Model Y te pen 36,000 pan 48,000 kikal bang man maw. Tesla Model S te ahih leh 93,000 pan 111,000 ciang bang man maw. And Tesla Model X te ahih leh bel 99,000 panin ah 113,000 kikal ciang bang man. Ahih ciang a Tesla pen bangci a, a zi a tui ci ni a quality bel hoih sam na ven. Ahih hang a man ciang a tua BYD tawh kinak khaih lo mahmah ahih ciang a, tua pen Tesla in zong hih thu pen ngaihsut huai ding dinmun a tung ci ni maw. BYD pen lah kizang thei mahmah, hoih gawp lel ahih hang a 20,000 tawh kingah zo ahih ciang a hih pen mipi a tamzaw in ah kiman theithei pen ah kipai zaw ahi tam cih gen uh maw. In Gentehna in ah, America gamah 2024 nung kum in ah, Toyota Motor pen bangzah kikhawng hiam cih leh 2,332,600 kikhawng ahi ve maw, Toyota Motor nung kum in ah US gam bekbek ah. In tua le Mercedes-Benz, saikak leng maw, Mercedes-Benz pen nung kum in ah 374,100 kikhawng hi ci maw. In, hih bang i gen ciang Mercedes-Benz le Tesla pen a hoih dan kibang hi ci, i cihna zong hi pah sam kei in ah, in Mercedes-Benz i cih bel a quality, kuamah phak zawh pak loh ding ci ni maw. In, a tawm man zaw motor Toyota pen million nih le tul sawmthum val bang kikhawng. In ah a tam man zaw hih, Mercedes-Benz pen teng thum le tul sawmsagih kim khawng bek kikhawng, khawng ahih ciangin mipi in pen a tam man sangin a tawm man zaw mah, kilei zaw hamtang hi i cihnopna maw. Tesla zong, bangci a electric motor tuaktuak BYD ciangin tawm man mahmah in Tesla ciangin a man tam lua mahmah kinak khaih lua ahih ciangin tua hangin BYD lamah mipi kitai zaw Europe gam Norway cih bang, gam tampi Denmark cih khawng tampi a bang hih BYD te kinak zat mahmah ta ci ni maw. In tua hin, Tesla in ah hih, ama i company ci ding maw, a stock market a kah kik ding a deih leh pen a mawtaw mante a khiap loh phamawh ding dinmun ah om ci ni maw. In BYD bang America gamah a kizuak thei, a kituan thei hileh Tesla pen tua sang kiam zaw lai ding hi ci maw. Tu ciangciang, America gamah BYD hi sen electric mawtaw pen, kilutsak nuam nai lo ci ni maw. Kilutsak nai lo ahih ciangin Tesla pen, a dempak ding om nai lo ci ni maw. Ahi zongin ah, Europe gamah hih BYD te pawl nak lut mahmah ta ci ni. In tuna, hih, Tesla hih banga hong hih gawp ciangin Europe gama tampi takin zong, Sente tawh kipawl zaw, na sep ding cih khawng, tampi tak hong kithawithawi ta ci ni maw. In Mercedes-Benz te in ah, mawtaw amah le amah a kihawl ding ci ni maw, auto drive ci ding maw, self drive ci ding maw. In mawtaw a hawl om lo, amah le amah a kihawl zong Mercedes-Benz in bawl cih tak a bawl ta hi in ah. In tua a, a kisam, van ci ni maw, radar ci ni, radar te pen Sen technology, company tawh Mercedes-Benz ten sacho bawl in ah Sente i radar tampi tak, lei khin ta uh hi ci maw. In tua Sen company pen, Hesai kici in ah Yahoo Finance ten zong gen in ah Hesai stock, tawh kisai a lunglut i om leh HSAI maw. Tua hi in ah, nung hih Mercedes-Benz tawh, agreement a bawl khit vua kipan, hih, Hesai te stock bang pen, hong kahto vat ci ni maw. In nung diak khawngin pek li le hamu kim khawng pan tun 21 khawng tungto zual in ah. In hih Germany Mercedes-Benz tawh, Hesai Sen company pen, sacho bawl mawk uh ahih ciangin, Mercedes-Benz in, hih Hesai te radar zatsak suak ding dinmun ah om ahih ciangin, hih pen, mailam ah, Mercedes-Benz ta ding ah sum tampi tetta ci e maw, Sente i, van kiman zaw tham ahih ciangin, tua tawh, mawtaw amah le amah a kihawl pen tampi tak bawlkhia ding dinmun ah om ta uh ei maw. In tua hi in ah hih bang teng i et ciangin ah Trump in ah ama i term masa lai ci ni maw, kum, US President a sep masak in ah Sen gamah Tesla setyung lam ding pen phal mawk ci maw, tua a phal pen Trump i khialhna ahi tam maw cih khat, Tuni inah gen nuam hang maw, bang hang hiam cih leh, Sengam a setzung va thawngsak ahih ciang tua tungtawn inah, hih pana pilna tampi zong Senten ngah ding cih bang dan maw. In, tua hin, tuna Trump i dutiya tettan ci ni maw, a tam nihna pen, Tesla pen, si ding maw, hing ding cih maw, nungta ding maw, bang ci a dinkhawl ding cih pen Trump le Elon Musk in koici bang inah Tesla tungtawn inah piuh pianpian le muh maw, in koici bang inah kikhelna, ahih kei leh kipuahphatna cihte maw, koici bangah improve hong bawl ding uh hiam cih tungah kinga mahmah ding hi ci. Tua teng hi inah, Tesla motor tawh kisai, i genna hi in cin maw. In leitung bel kidemna hi inah technology zong sang semsem, khang semsem inah, nang bawl theih pen ken zong bawl thei ta cih bang dan khat a gam khat le gam khat mipilte kidemna hi inah, quality zong hoih tek kiman, a price pen tungah mipi kinga mahmah ding dinmun a om maw, tawm man ding, hoih la hoih ding, tawm la man ding cih piana a bawl zozo hong kidemdem leu zong lam khat pan mipi a ding hong noptuam ding a suak tam maw cih khat kei lametna hi inah, hih pen, Tesla le BYD te i kidemna khat hong suak zel diam thei lo. Tua pen zong lah American le Sente i kidemna khat mang suak zel ding inah Europe gam le Sen hong kizop ngeingei leh tua pen America ding inah pukna lianpi khat hong suak thei ding hi maw. Tua mah zong, Trump in zong thei ahih man inah hih European Union i cih, Uyopa Tamega pen, phiukhuai ding a hanciamciam zong hi cih tua thu tawh kisai zong next video ah gen toh sawm ni maw. Lungdam hi leh Topa'n a za ngai khempeuh thupha hong pia hen aw. Amen.